Nco plees nkauj nraug yav ntuj thaum ub, wb hais lus ntxhi hais lus qab zib. Tseem nco heev li, nco tas li, nco tshav ntuj nrig. Mab Lauj, pais. Koj tuaj. Es tab sis mas Meej na, es no yam twg tsis paub ces koj cia kuv ev lawm. Pais mas. Mab Lauj, koj tij Lis pais ua thab ham ne, tam no nws puas tau sau ntawv los saib nej li na? Nws tsis tau li os. Muab los tshav tsis kub. Koj coj muag ne, koj coj muag tsis tau thiab koj tsis tau mas. Es twb yog nws nrog kuv niam pais tom teb. Mab Lauj yom, wb pais txiav tawm puag tim lub rooj sab tid, lawv niam peb pais tim no zoo li tim muaj ntoo khuam sab. Me na, kuv tias li, kuv kho siab tias. Cas koj kho siab dab tsi Mab Lauj? Twb yog kho siab tias tam no yus yug los yus muaj mab laug yus tsis muaj tus hlub no, no xwb. Es me na, es no puas yog hais tias, es no puas yog hais tias no koj tus nus es koj coj muag no koj zoo no na, puas yog? Puas yog ntawd? Nws tseem tsis tau muaj. Puas tiag? Tiag mas. Es koj niam twb hais li ntawd ne? Kuv niam lam dag koj xwb os, kuv tej nus txhob txaj muag nws yuav cas muaj hluas nkauj tau li na. Yog, cas hnub no tshav tsis kub yom? Ces hnub no tshav ntuj tsis kub li os. Yog tias koj tuaj ib leeg tsis muaj leej twg txiav taws koj ev, koj puas yuav txiav ib taws ev na? Kuv tsis laib li os. Kuv mab laug tso no tsis laib taws ev li cas. Hu me na, koj zoo nkauj yom? Cas zoo os. Hu me na, tsis pom koj sab qhov ntsej lawm. Koj tus ne, tag kis no kuv tuaj ntawm koj es tseem nyob na. Mab Lauj, koj nyiam los tos kuv dhia dhia mus nrhiav puas pom yom? Es no xav li wb mus ib txhis wb los wb mam zoo nrhiav xwb. Tab sis txwm qhov ntsej no yog kuv niam txwm, kuv niam muab rau kuv, yog tsis pom tsam ib yog kuv niam ces koj nyiam tos kuv dhia dhia mus nrhiav puas pom na. Ua li ntawd mas mus tsuag los. Cas nws qhov ntsej xwb los nws qhov siv tau npaum li os. Es no tsis tsis wb mus tsis tau los wb ob leeg mam mus nrhiav. Cia li mas. Tus muam, tus qhwv ntsej no yog koj li los? Yog kawg mas. Tus nus, koj puas kam rov qab muab rau kuv? Tau kawg mas, tab sis koj yuav tsum qhia koj lub npe rau kuv ua ntej kuv mam muab rau koj tus muam. Kuv hu Me Nas no. Los zoo mas. Me Nas, es nej nyob rau lub zos twg na? Peb nyob tom zos tod xwb. Zoo kawg mas. Ua tsaug na. Cas tej tug hluas nkauj no zoo nkauj luaj li ne. Hais tias nyob tom zos tom no cas kuv tsis tau pom dua li. Ntshe lawv nyuam qhuav los nyob tshiab pob. Kawg li mas, kuv mus txog tom zos kuv mam li mus noog lawv tom zos xwb. Tus mus ntes thiab pom li. Tsis los los. Koj tos kuv ntev mas. Tsis los ntev heev, koj mus tsev puas lawm? Lawm kawg. Lig lig. Lig lig os. Thaum ntej mus tsis tau tsev os. Yog koj niam, pav tsuag tsuag, maj maj mus lawm tsam ces cov niag nyuj tsis coob coob ces muab cov niag qos nyab noj tag lawm ces wb khaws tsis laib ntau. Ua li ntawd mas koj txiv. Koj txiv, tsis nco qab qhia koj los, hnub ib kuv ntsib niam tswv zos, nws hais tias nws tus me tub tij lim mus ua thab ham lawm no. Koj niam, es hnub peb mus hlais nplej, niam tswv zos twb hais tias tsis tso nws tus me tub mus kawm ntaub kawm ntawv tsam tsis muaj leej twg ua hauj lwm no, txawm siv ho tso mus ua thab ham lawm thiab. Xyov li thiab tiag, hnub ib twb hais tias tsis tso nrog me tub Koob mus kawm ntawv, ib tsam tsis muaj tus nrog ua hauj lwm no, ntshe lawv muaj lawv hom phiaj dab tsi los. Yog koj niam, tej zaum ntshe lawv xav tau li cas los yog lawv muaj hom phiaj lawv thiaj tso mus ua tub rog lawm. Niam txiv, kuv los. Ub, me tub, koj los los? Ub, me tub, koj los ces zoo mas. Me tub, ua cas koj los koj tsis qhia koj txiv wb li os? Twb yog kuv muaj ib tug phooj ywg yuav los tsev thiab, kuv thov nrog nws caij nws lub tsheb los xwb, kuv thiaj tsis tau hais qhia rau kuv txiv neb xwb os kuv niam. Los lawm ces zoo kawg me tub, koj mus lawm ces tshuav koj txiv wb ob leeg xwb, wb nco nco koj kawg li os. Kuv pais lawm kuv yeej nco kuv txiv neb thiab kuv niam. Zoo kawg los me tub, los lawm ces los tsev, los tsev muaj dab tsi koj niam peb mam li tham. Dab laug, koj pub nyuj los? Ub, koj los los tub Koob? Kuv los dab laug. Nyob ib ntus no niam dab laug nej sawv daws puav leej noj qab nyob zoo thiab pob? Peb sawv daws yeej noj qab nyob zoo kawg mas tub. Es koj mus kawm ntawv ho zoo li cas xwb na? Mus kawm ntawv kuj kawm tau dog dig thiab mas dab laug. Tab sis nco nco nej, rov qab los tsev los saib nej ob peb hnub mam li rov qab mus. Es npawg Tij Lim ne, nws puas nyob tsev, nws mus dab tsi lawm? Tub Tij Lim nws tsis nyob tsev na. Ua los dab laug, es Tij Lim mus dab tsi os? Me tub Koob, koj tus npawg Tij Lim koj niam dab laug wb nyuam qhuav muab xa mus ua thab ham tau ob peb hnub no lawm. Ntshe koj nyuam qhuav los no koj thiaj tsis tau paub. Los dab laug, twb yog kuv nyuam qhuav los txog ntua hloov khaub ncaws tag nrho, kuv cia li tuaj no xwb kuv thiaj tsis tau paub. Es npawg Tij Lim yuav mus tsawg hnub nws mam li rov qab los na? Tub Koob, hais txog qhov koj tseem tsis tau paub li os, thaum twg tsoom hlob kam nws los mas ntshe nws thiaj los tau os. Ua li os dab laug, ces kuv rov qab mus tsev lawm. Os, mus koj ho tuaj na. Ua li os. Ua tub Koob, tsis nco qab qhia koj lawm os. Tub Tij Lim sau tau daim ntawv tso tseg rau koj no, tab sis tsis paub tias xyov koj niam dab laug muab tso rau qhov twg lawm es. Ib me pliag niam dab laug los niam dab laug nrhiav pom no ces mam li kom muab laug nqa tuaj rau koj. Ua li os. Nws lub tsev nyob tod sav, ib chim tsaus ntuj tso mam li tuaj tham. Me tub, koj mus dab tsi los na? Niam, twb yog kuv mus cuav zos tom tus npawg Tij Lim los xwb os. Os, me tub Koob, tsis nco qab qhia rau koj los, koj tus npawg Tij Lim twb mus ua thab ham los. Yog mas niam, kuv mus txog tod dab laug twb qhia kuv li ntawd thiab. Niam, es hauv peb zos no puas yog muaj neeg los nrog peb nyob tshiab hauv zos no thiab? Aw, yog kawg mas me tub, muaj ib yim Hmoob los nyob tshiab puag tim ntug zos tim kawg. Zoo mas niam. Es yog li ntawd koj puas paub lawv puas muaj cov ntxhais loj tiav nkauj thiab na? Me tub, zoo li lawv muaj ib tug ntxhais loj tiav nkauj lawm thiab los mas. Koj nug li ntawd es koj yuav mus tham hluas nkauj los? Tsis yog niam, kuv los noog xwb os. Cas lub ntiaj teb no neeg yuav coob luaj li, cas ntuj tsis tsim kom muaj kuv niam kuv txiv peb xwb thiaj li tsis txaj txaj muag. Zoo li no twb tsis paub mus nyob qhov twg li os, txaj muag dhau. Kab tsis mus nyob tod xav. Peb tau nws xwb, nws tuaj dab tsi tod. Tsis pom qab nyob li os. Leej no kab tsis mus, yog koj xav xav, ua cas koj niam tuaj nyob ib leeg tshuav caj koj sab zis xwb na los? Leej no kab tsis mus, cas koj yuav kheev nkaus li kheev nkaus xwb mas. Tawm los wb, tawm los wb tham. Txaj muag npaum no tseem tuaj txog ntawd tiag. Tsis tau mob loo. Kab tsis mus, yog koj tsis tawm los ces kuv los tom koj lawm lauj. Kab tsis mus, kab tsis mus, kab tsis mus, koj nws tuaj txog. Kuv lam dag koj xwb. Dag tiag. Ob los tawm dag. Dag na, tsis thiab mas. Nrog koj nyob. Pais. Tau kuv. Tau kuv. Nws kab tsis mus tau kuv. Tau kuv, koj khiav kuv los. Txhob caum kuv mas. Tso kuv. Koj caum kuv, koj khiav kuv koj. Kav liam. Txaj muag dhau. Muab luag caum kuv txaj muag mus tsev. Kab tsis mus, kab tsis mus, koj mus qhov twg os? Kab tsis mus, koj mus qhov twg na? Kab tsis mus. Cas yus twb nyiam nyiam no los, nws tsis nyiam yus tiag. Mus saib kho twg thiab na. Mus saib kho kuv mus tsev xwb. Ub, nqaij twb siav thiab tsis tau siav thiab ntuj. Me nas, nej puas nyob tsev os? Ub, yog kawg mas koj tuaj los? Tuaj kawg. Koj tuaj dab tsi os? Niam tais, twb yog kuv xav tuaj nrog Me Nas nyob hais lus ua si ib pliag xwb os. Laib kawg mas los tsev os me tub. Niam, leej twg na? Twb tsis paub lawv, hu lawv los tsev ua dab tsi na? Ab, twb tuaj nrog koj nyob no ne. Los tsev me tub. Los tsev. Los zaum ntawm koj. Los kiag ntawm koj xwb. Ub, me tub, koj nyob qhov twg tuaj cas koj hnav khaub ncaws txawv txawv li koj? Os, niam tais, kuv nyob hauv zos no xwb os, tab sis yog kuv mus kawm ntawv nram nroog kuv nyuam qhuav los no xwb os. Koj nyuam qhuav mus kawm ntawv nram nroog los los? Tos koj hnav khaub ncaws txawv txawv es koj yog leej twg tus tub na? Niam tais, kuv yog Vam Xwm tus tub. Koj yog tus Vam Xwm es no nyob puag nram plawv zos nrad lawv tias muaj muaj nyiaj tso tus tub mus kawm ntawv nram nroog no ntag puas yog? Koj mas nrog tshaj yom. Twb tsis zoo thiab tais. Zoo tshaj li os me tub. Me Nas ces yog kiag kuv tus me ntxhais ntag, kuv ces kuv yug muaj tib tug me ntxhais no xwb mas kuv hlub nws tshaj plaws tab sis ua li kuv thiaj tseem hais nws txiv mus thab ham lawm ces kuv ho tab nim muaj neeg pab kuv ua noj haus ces kuv thiaj tsis tso nws mus kawm ntawv xwb os. Tuaj tham seb puas nyiam nws mas kuv niag me ntxhais no niag hais tsis zoo nkauj kawg thiab mas phim koj kawg. Kuv niam mas hais lus ntau tshaj. Yog kawg mas niam tais, koj tus ntxhais zoo nkauj kawg li os, tab sis ntshai tsam nws tsis nyiam kuv xwb. Koj yog me tub, kuv niag me Nas no ces yeej ruam ruam qhov yuav kom nyiam nyiam twg ces yeej tsis paub nyiam li os. Ua li peb thiaj tseem hais tag los rov qab hais dua, nej cov txiv neej ces tsis tas yuav tau nyiam nyiam yus li yus nyiam ces yus kav tsij tham kiag xwb. Thaum ub ces kuv tsis nyiam nws txiv kiag lawm, nws txiv los thab ham los tuaj tham kuv ces kuv tsis nyiam ces lawv cia tuaj muab kuv zij mus yuav ces ua neej laus no thiab a. Yog thiab os, yog tias ua tau li ko yeej zoo thiab mas niam tais. Me Nas, nej puas tau noj hmo? Peb twb noj. Peb nyuam qhuav noj hmo tag nrho xwb me tub, koj tau noj hmo na? Tau noj ces kom me Nas nrhiav hmo koj noj, tsam cia nws nqaij no thiab na. Tsis ua cas, kuv twb noj niam tais. Los. Me Nas, tag kis nej yuav mus dab tsi os? Twb tsis paub thiab, cia tag kis seb kuv niam lawv kom pais dab tsi xwb. Niam, es tsaug tsaug zog me pw ntej mam rov qab los. A, koj tsis mus pw na, koj tsis nrog me tub nyob tso a. Ub me tub, kuv niag me Nas ntshe hnub no nws mus hauj lwm hnub no nws saib nws tsaug zog, nws pw ntshe, seb koj puas laj nyob tsis laj nyob nrog kuv nyob tham pem ib pliag. Tsis ua cas niam tais, yog me Nas sab sab ces cia me Nas pw, lwm hmo kuv mam rov qab tuaj dua. Ua li mas me tub, yog koj tsis laj nyob nrog kuv nyob tham pem na ha, yog koj ho laj nyob es koj mus lwm hmo koj tuaj kom ntxov zog na mog. Ua li niam tais. Ces mus koj ho tuaj. Koj lub npe hu cas na? Kuv hu Koob no. Hu Koob los ua li me tub Koob mus koj ho tuaj. Koj lub npe hu cas na? Kuv hu Koob no. Los ces mus koj ho tuaj me tub Koob. Niag me Nas no cas maj mus pw lawm, tsis kam nrog tus me tub no nyob thiab. Tham tej nrog txawj ntse no mas thiaj li pom. Nyaj siav thiab npau tuaj kub hnyiab tsawv thiab. Cia kiag saum txuas ntxaij no xwb mas. Tsis tau kev cia thiab. Cia kiag pem txee. Me Nas, sawv los kaw qhov rooj lawm, kuv pw thiab los. Tsis ua cas, kuv mam nqa xwb laib kawg. Me Nas, cia kuv pab koj mas. Kav liam, kuv mam ua laib kawg. Me Nas, koj niam tsis nyiam kuv li os. Koj yuav tsum yog kuv poj niam xwb xwb mas thiaj tag. Ntawm kev no mas yog phem loj thiab los. Phauj, es puas yog Koob los? Aw, me tub Koob los lawm. Me ntxhais mob laug, koj tuaj los? Kuv tuaj thiab phauj. Es li ntawd koj puas nyob hauv tsev os? Yog tias koj nyob hauv tsev no ces ib neeb yam tij laug Tub Lis muab coj ntawd no kuv es kom kuv nqa tuaj rau es Koob no. Koob nyob hauv tsev kawg. Me ntxhais mob laug, wb mus hauv tsev os. Es yog tias koj nyob hauv tsev no ces wb pab hu kom Koob ntawd tuaj rau yoov no, maj maj mus ua hauj lwm tom tsev thiab. Me tub Koob, tawm tuaj nraum no, me ntxhais mob laug muab ntawv rau koj. Dab tsi niam? Koj tuaj mob laug? Tuaj kawg. Ua niam hais tias tij laug Tub Lis tseg tau ntawv ko rau koj no, koj mam mus saib seb tij laug Tub Lis sau dab tsi rau koj. Los, yog li ces ua tso mob laug. Kuv tsis ua cas. Tij laug Koob, es no koj mus kawm ntawv kawm ntsoog los ua cas koj hnav qhaib cas zoo zoo xwb yog? Yog mas mob laug, peb mus kawm ntawv nram nroog ces peb yeej hnav cov khaub ncaws zoo li no lawm xwb os. Lwm hnub yog kuv tau los no kuv mam yuav ib ce los rau koj hnav. Ces ua niam tsis nyob thiab, kuv maj maj pem ua hauj lwm, pem ua hauj lwm na. Ua ntawd mas mus koj ho tuaj. Mus koj ho tuaj me ntxhais mob laug. Nyob zoo npawg Koob, ntawm no kuv yog koj tus npawg Tej Lis os. Yog thaum twg koj txais tau tsab ntawv no ces qhia rau koj hais tias kuv twb mus ua tub rog lawm os. Koj tus uas tau mus kawm ces kav tsij rau rau siab kawm ntawv kom tiav na. Ho kuv los, kuv yuav rau rau siab ua kuv lub luag hauj lwm os. Yog hais tias lwm hnub muaj caij nyoog wb ho tau los sib ntsib pem zos ces wb mam li mus laij hav zoov thiab tham pem ua si dua. Thiab npawg Koob, yog hais tias koj tsis yuav poj niam los tseg, ho yog koj yuav poj niam ces nco ntsoov hais qhia kuv, kuv yuav los pab ua koj tus phij laj li cov lus thaum wb tham tseg na. Ab, ua cas kuv tsis paub li no es kuv los ua ntej thaum npawg Tij Lis yuav mus thab ham es kuv thiaj tau ntsib nws ne. Ub, yog me tub, koj mus kawm ntawv ntev ntev ces koj niam wb hauj lwm ntau ntau thiab yog wb tsis tau tuaj xyuas tej laj kab no mas puas tas. Kav liam txiv, kuv los kuv mam pab kuv niam neb. Yog mas, qhov twg los qhov puas tsum li los. Me tub, tsis tau nug koj, hauj lwm ntau ntau thiab, koj twb los tau ob peb hnub no lawm, ua li cas nyaj koj tsis tau maj rov qab mus kawm os? Txiv, tej zaum kuv tseem nyob hnub puav thiab kuv mam li pais os. Txiv. Dab tsi me tub? Koj txiv, me tub neb haus dej. Koj niam koj nqa dej tuaj los? Txiv, kuv xav qhia rau kuv niam neb hais tias kuv los no, kuv pom lawv tus ntxhais nyuam qhuav los tshiab tim ntug zos tid, zoo zoo nkauj kawg li tiag. Me tub, koj hais li ko tsis yog koj xav yuav nyab los? Kuv kuj xav tias kuv tsis tau yuav thiab no, tab sis zoo li kuv nyiam tus hluas nkauj ntawd kawg li as. Ab me tub, yog hais tias koj nyiam no los kuj yuav los pab koj txiv wb ua liaj ua teb, koj mam li mus kawm los mas. Kuv kuj xav li ntawd thiab, tab sis seb nej ob tug laus nej ho xav li cas xwb as. Kuv kuj pom nws kuj coj zoo kawg li thiab tiag. Ab me tub, koj niam wb yug tau koj ib leeg xwb es, yog koj ho hais tias koj xav yuav nyab los koj kuj ho yuav los tso tseg pab koj niam wb ua liaj ua teb, koj ho mam mus kawm los tau mas. Yog mas me tub. Tab sis niam, kuv txiv neb twb txhawb txhawb kuv mus kawm txog tog no es kuv ho yuav nyab lawm, neb puas xav li cas mas? Tsis ua li cas me tub, koj yuav nyab twb yog yuav los nrog wb nyob pab wb xwb ne. Koj mus kawm ob peb xyoos koj mam li los los koj txiv wb haj yam zoo siab xwb os. Yog li koj niam hais mas me tub, tsis ua cas li os. Kuv txiv, cia li ntawd ua kuv niam neb tsaug na, es kuv tseem nrhiav kev nyuaj siab rau neb thiab. Me tub, tsis tau lawm, txhob pe, koj niam wb yug koj, wb hlub hlub koj, wb yug tau koj ib leeg xwb, koj tseem yuav tus twg los wb yeej yuav nta rau koj na mog. Ua li os. Ces mus, peb mus hauv tsev. Koj niam mus tsev. Muab cov niag tsau no pua kiag li no ces ib tsam tsaus ntuj ces ze kiag ze kiag xwb thiaj li, sawv ntxov tso no ze kiag ze kiag rau qhov cub xwb thiaj li tsis tau phua, nij nij ntawj tej laus tsis tau zoo pw. Phua tej no ces nrov nrov ces ntsis tej laus yuav hnov thiab lauj. Hnub mus ua nyab mas yuav tsum ua no me nas os. Niam, es thaum ub neb tseem ua hluas nkauj nyob, niam tais lawv qhia neb li ko? Ua, niam tais lawv niam tau qhia peb li os me ntxhais, peb ces loj kiag los ces yeej paub paub ces yus ua yus xwb tsis tau niam tais lawv qhia li. Kuv ces kuv pab vaj paub kiag tias yus yog neeg no ces yus yeej ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev, yeej ua ub ua no pub qaib pub npua, zov me nyuam los ua liaj ua teb nrog niam tais lawv, yus tsis tau lawv qhia ib yam dab tsi li as kuv na. Tab sis xyov cas nej kab txaj muag nej thab yoog kuv kiag li, nej tsis txawj ua dab tsi. Ub me nas, tsis nco qab, peb tsis muaj dab tsi noj no, muab koj cov niag paj ntaub koj tso tseg tso, koj coj kab txaj muag neb mus puag pem teb, neb mus de qhov zaub peb noj. Pem tej zaub pem, pem qhov tej zaub ob hnub ib kab txaj muag peb luaj luaj ntawd na. Neb mus de tsuag tsam tsis tsaus ntuj thiab. De zaub los peb thiaj tau zaub noj. Nyob hauv tsev koj xwb mas. Ces nyob rau teb no kho siab luaj. Nyob ib hnub ib hnub ib hnub hauv tsev no tsis muaj qhov chaw mus tog xaiv li. Zoo nkaus yus mus nrog lawv piav pem tog xaiv los lawv tsis nrog yus tham li ntshe. Niag zos no lawv tsis nyiam tog xaiv los cas ne. Thaj niam zoo li niag zos yus ib txwm nyob, noj tshais tag nrho xwb mas yus tsis mus mas lawv twb tuaj piav ncauj ntsa zaj mas yus mus txog ntua mas yus pib kiag mas lawv pib kiag mas yus zaj xaus kiag mas lawv zaj pib kiag. Teb chaws no nyob tau kho siab tag npaum no. Neb kuj mam hauj lwm pam. Koj txaj muag koj tseem ev kawm los? Ev thiab mas ev no. Ob los ev thiab tau ntau. Neb mus puag pem qhov tej no peb loj pem koj txiv twb muab faus. Ob peb no ntshe twb tuaj tuaj los es de kom ntau tsawv na. Xawb kom tag nrho cov no ces de kom tag nrho. Tso, ua me nas luag mus ub tsis neb mam los. Twg mus tom teb es muab plab xwb koj tus ko na. Ceev nrooj koj txaj muag. Tsaus ntuj. Tsuag tsuag, koj txaj muag, tsuag tsuag, tsaus ntuj a. Ua cas koj nkees luaj? Los tsis hais tias tsaus ntuj. Es pab kuv mam li kuv ev, koj pab puas muaj zaub npua, zaub npua koj ev, koj ev puas tau zaub npua? Yog kuv mam ev zaub koj de nroj rog los koj ev coj los pub npua. Me nas, neb mus dab tsi? Wb pab de zaub tom teb. Los, es muab koj rab xaus kuv pab nqa kuv nrog neb mus thiab yom? Tsis ua cas, kuv mam nqa laij kawg. Mus pab koj nqa. Tsis ua cas, kuv mam nqa laij kawg. Muab koj kawm kuv pab koj ev thiab. Es kav liam kuv mam ev, mam ev laij kawg. Pab koj txaj muag. Nej ua tsis no kuv, koj txaj muag pab kuv, tso kuv, tso kuv na, tso kuv na, tso kuv na, tso kuv na, tso kuv na. Txaj muag dhau, kuv mus de zaub kuv mus tsev xwb. Kuv txaj muag mus tsev. Maj mam tsam lawv pom kuv.